Кыссаи Юсуф 10-сы бүлек. Ағаларының Ҡанғанға ҡайтҡаны, Яҡуптың Юсуфҡа хат ебәргәне, Юсуфтың яуап яҙғаны. Башҡалары ояла ҡыҙара ҡайтып инде. Яҡупҡа әхүәлдәрен һөйләп бирҙе. Ибне Йәминдең хәле бик мөшкөл инде. Йәһүҙә лә уның менән ҡалыр инде. Яҡуп нәби был эште белде асыҡ. Ғәм хәсрәте элеккенән булды артыҡ. Ибне Йәмин ҡылдымы һуң уғрылыҡ? Ысынлап та күрҙегеҙме? Тиер инде. Уғландары Яҡупҡа ошоно әйтте. Ул шаһ беҙгә ололап, хөрмәт күрһәтте. Алтын һауытын шунда уҡ юғалтты. Ибне Йәмин йөгөнән ул сығыр инде. Яҡуп әйтер: «Хоҙайым, бар өмөт һеҙҙә. Иншалла, Йософомдо күрермен ерҙә. 3 уғланымды ла осратырмын бергә». Улдары әйтер: «Нисек белдең инде?» Яҡуп әйтер: «Хаҡ ҡушыуы шулай булһа, ҡолона даими бәлә-ҡаза килһә, хаҡ хөкөмөнә ҡол сабыр ризалашһа, михнәттән һуң рәхәт, шатлыҡ килер инде. Ҡөрьәндә Халиҡ биргән беҙгә өгөт: Алла ярҙамынан һис өҙмәгеҙ өмөт. Инанмағандар йөрөйҙәр кафыр булып, рәхмәтенән һис өмөт өҙмәйек инде». Ғазраил бер көндө килде Исраилға. Ризалығын биреп, иң тәүҙә Мәүләгә һорау бирҙе. Бер аҙ үткәс Ғазраилға: «Йософом иҫәнме?» тиеп һорар инде. Ғазраил әйтер: «Йософоң һинең тере. Ҡайҙа икәнлеге лә беҙгә билдәле. Үҙе солтан, бик күп байлыҡ, мал эйәһе, бер тарафта батшалыҡ итер инде». Яҡуп әйтер: «Эй Ғазраил, һин миңә әйт, мин меҫкенгә Йософтоң ҡайҙалығын әйт. Ярҙамың һәм изгелегең миңә күрһәт». Ә Ғазраил: «Рөхсәт юҡтыр», тиҙер инде. Яҡуп әйтер: «Аһ, ул рөхсәт ҡасан була? Йософомдоң һөйөнөсө ҡасан килә? Мәүләм миңә ярҙамын һуң ҡасан ҡыла?» Үҙе һорар, күҙенән ҡан ағыр инде. Йә күңелем шатлығы, күҙем нуры, йә бәғрем пәраһы, нәфсем суры, Ибне Йәминем әсәһенең төҫө, улы, Халиҡ һеҙҙе күрһәттерһен тиҙерәк инде. Ҡурҡамын, нәүбәт менән әжәл килһә, мин һеҙҙәрҙән айырылһам мәңгелеккә, ҡауышмайса бергә керһәм гүргә иртә, шулай илай-һыҡтай хәлдән тайыр инде». Улдары йыуатыр: «Бөтөрөнмә бик тә, үҙ-үҙеңде өҙгөләп ҡайнама хәсрәттә. Ҡауышырһығыҙ, моғайын, әхирәттә. Донъялағы өмөтөңдө өҙгөл инде». Яҡуп әйтер: «Улай тип әйтмәгеҙ миңә. Өмөтөмдө өҙмәҫмен һаман Мәүләнән. Рәхимен ҡылам тиһә, еңел бит уға. Ҡауышырға өмөтөм бар», тиер инде. Һәр осраҡта ул ҡөҙрәтле ярҙам бирер. Хәсрәтлегә хәсрәтлене ҡауыштырыр. Меҫкендәрҙе ҡөҙрәте менән шат ҡылыр. Ышанғандар уға өмөтһөҙ булмаҫ инде». Көндән-көн хәсрәттәр арта барҙы. Ибне Йәмин Йәһүҙә менән унда ҡалды. Михрабында көн һайын сәждә ҡылды. «Эй Хоҙайым, һинән ярҙам», тиер инде. Әйтер: әгәр ҙә ки был эш дөрөҫ булһа, Мысыр хужаһы уны зинданға тыҡһа, Йәһүҙә бар көсөнә шунда ҡысҡырһа, Шәмғүн уның нығытмаһын ватыр инде. Шәмғүндең шул ҡәҙәр ҡеүәте күп, арыҫландар туҡтатыр, йүгереп етер, ҡурҡмайынса уларҙың баштарын өҙөп, кәүҙәләрен пыран-зыран итер инде. Улдары әйтте: «Беҙ ҙә шулайта инек, әммә ләкин үҙебеҙҙән көслө күрҙек. Шунлыҡтандыр,
Күмәкләшеп беҙ баш бирҙек, һис ҡаршылыҡ күрһәтмәнек, тиҙәр инде. Исраил ҡыҙы Динәгә әмер бирҙе. Динәһе ҡағыҙ ҡәләмен алып килде. Шәмғунды саҡырып, атаһы бойорҙо. Шәмғун, хәҙер хат яҙырһың, тиер инде. Иң элек бисмилланы Шәмғүл яҙғыл. Унан инде Исраилды телгә алғыл. Мысыр хужаһына мотлаҡ сәләм яҙғыл. Хәле ауыр, көсө лә бөткән, тиеп инде. Эй ғәзизем, ҡабул ҡылғыл, маҡтау һиңә. Күҙеңде һал был мәктүптең хужаһына. Беҙгә күпләп килгән ине рәнйеү-яфа. Әллә ҡасандан михнәткә тарыныҡ инде. Дәдәм минең Ибраһим, дуҫы Алланың, Нәмрүт яһил тотор бәргән утҡа уны. Ут эсендә лә уны Алла һаҡланы. Утты баҡсаға әүерелдергән инде. Унан Алла Ибраһимға бирҙе әмер. Йә Ибраһим, бойһонаһың миңә хәҙер. Исмәғил улыңды килтер, булһын әҙер. Минең өсөн уны ҡорбан итең инде. Мин Яҡуп та шуларға ҡаным тартҡан. Бер улым бар ине элек, бик яратҡан. Мин инде шул бисара, улын юғалтҡан. Ҡайғыларҙан тамам зәғифләндем инде. Ошо хәсрәттәрҙән һаман бәғерем яна. Күҙҙәремдән ҡанлы йәштәр һыуҙай аға. Аһ, тип әйтһәм, күкрәгемдән төтөн сыға. Тотошлай йөрәгемә ҡан һауған инде. 70 йылдар Йософом тип илауыма. Шул ғазаптан йөрәгем тулауына. Өмөтләнәм Алла мине аңлауына. Йософом менән ҡауыштыр, тиер инде. Күп илауҙан 2 күҙем күрмәҫ булды. Күкрәк янды, бәғерем көйҙө, көсөм һынды. Ибне Йәмин унда ни насар эш ҡылды? Ни сәбәптән уны әсир иттең инде? Пәйғәмбәрҙәр һис кеше малына теймәҫ. Билдәле ки, яҙыҡ эштәргә лә бармаҫ. Улдары ла уғрыҡ юлына баҫмаҫ. Ибне Йәмин нахаҡҡа ғәйепләнгән инде. Бынан элек хаҡ күрһәтте яҡшылығың. Кәмемәһен ул сифаты, һаман артһын. Улыма тик килтермәһен яуызлығын. Уны кире ҡайтарһын, тип һорар инде. Интектермәгеҙ мине, бик ғазапланам. Юғиһә, мин хәсрәтемдән доға ҡылам. Нәҫелең менән михнәт эстәрендә ҡалһаң, мәзлүмдәрҙең доғаһынан ҡурҡ һин инде. Ул ғәзиздең йомошона йүгерҙеләр. Оҙаҡламай Мысырға ла еткерҙеләр. Уғландары ул бетеүҙе килтерҙеләр. Ер үбеп Йософҡа хат һонорҙар инде. Ғәзиз Йософ ҡулына хат алды, күрҙе. Асмаҫ элек үбеп йөҙөнә тигеҙҙе. Унан һуң тегеләргә һорау бирҙе. Нишләп былай ҡыландым? Әйтегеҙ инде. Йософ әйтер. Һәр бер солтан ғәҙел булһа, изгеләрҙән уға берәй хәбәр килһә, хатты тотоу менән йөҙөнә тейгеҙһә, шулай тейеш, шулай кәрәк булыр инде. Алыу менән Йософ хатты сыҡты уҡып. Инде уға бар әхвәлдәр булды асыҡ. Ғазаптарҙан бәғере ҡайнаны ташып, япма аҫтында йәшеренеп илар инде. Ябраил шул ваҡыт килеп етте. Ебәргән ине Йософҡа Халиҡ үҙе. Йә, Йософ, тиҙ генә яҙ сәләм һүҙең. Тиҙерәк хатты Яҡупҡа ебәр инде. Унан Йософ яуап бирҙе Исраилға. Килешерме ундай эш Тәңрегә? Ҡол гел шөкөр ҡылырға тейеш Мәүләгә. Хоҙай хөкөмөнә бағыу кәрәк инде. Йә, Исраил, әҙерәк яңылышҡанһың. Мәүлә ыҙа ебәргәнен ят ҡылғанһың. Һуңынан рәхәт бирәсәген онотҡанһың.
Хак ни ҡушһа, ҡол үтәргә тейеш имде. Ул Хәлилгә утты баҡса ҡылдырғаның, Исмәғил өсөн ҡорбан ҡуй салдырғаның, эргәңдә 11 улыңды ҡалдырғаның, нишләп уларын яҙманың, тиер имде. Уландары яуап хатын килтерҙеләр. Шунда уҡ Исраилға ла еткерҙеләр. Яуап хатын барыһы ла хуп күрҙеләр. Был пәйғәмбәр һүҙе, тиерҙәр инде. Бәс Яҡуп ҡаты бойорҙо уғландарға: «Кире барығыҙ, ашығығыҙ һеҙ Мысырға, өмөтөмдө өҙмәй ялбарам Аллаға. Ибне Йәмин Йософ менән булыр инде». Ағаларының кире Мысырға килгәне, Йософто танығаны, Яҡупҡа сәләм алып ҡайтҡаны. Бәс улар Мысырға кире килде. Яҡуптан Йософҡа сәләм күндерҙе. «Падишаһ, хәлебеҙ бик мөшкөлләнде. Беҙҙе тот, Ибне Йәминде сығар имде. Йософһыҙ ҡайтмаҫҡа ҡушты атабыҙ беҙгә. Шуға ла бик мохтаж булып килдек һеҙгә. Уның хәсрәте үтте бәғеребеҙгә». Хатты уҡып, Йософ уны белер инде. Тәхетенән шунда Йософ төштө ергә. Ҡәрҙәштәре менән ултырҙы ул бергә. Бер яҙыу уларға һондо: «Мәгеҙ һеҙгә, уҡып ҡарағыҙ», тип бойорор инде. Улар Йософ ҡулынан ҡағыҙҙы алды. Һәр береһе ҡағыҙға күҙен һалды. Хәүеф менән бер-беренә ҡараны. «Үҙебеҙҙең йәшерен эш», тиерҙәр инде. Йософ әйтер: «Быны һис кем уҡый алмаҫ. Был шәһәрҙә быны һис кем дә аңламаҫ. Уҡыһа ла һис кем мәғәнәһен аңғармаҫ. Был хат һеҙҙең телдә яҙылғандыр инде». Улар әйтте: «Беҙ ҙә быны аңламайбыҙ, уҡып та мәғәнәһен әйтә алмайбыҙ. Хатта бер яҡшы һүҙ ҙә таба алмайбыҙ. Насар мәғәнәле хат», тиерҙәр инде. Яҙыуҙы элек үҙҙәре яҙған ине. Йософ ҡол тип һатҡан саҡтары ине. 3 төрлө ғәйебе бар, тигәндәр ине. Һатып алыусыға, тип яҙғандар ине. Ошо хат Йософ ҡулына кергән ине. Уны Йософ юғалтмайынса һаҡлай ине. Ебәктәр араһына һалып ҡуйған ине. Яҙыуҙы улар өсөн тип һаҡлай ине. Йософ әйтер: «Бер ҡол һатыла тигәнһегеҙ, ҡолобоҙҙоң 3 ғәйебе бар тигәнһегеҙ. Шул шарт менән яҙыуҙы яҙғанһығыҙ». Улар: «Беҙ яҙманыҡ», тип баш тартыр инде. Йософ әйтер: «Бер һауыт саҡ килтерегеҙ. Ул сыңғырап ни әйтер, шуны тыңлағыҙ. Ни тиһә, шуға һеҙ инанығыҙ». Ағалары шундуҡ риза булды инде. Йософ бойорғас та саҡ килтерҙеләр. Ҡыҙыл алтын тәңкә менән саҡҡа бәрҙеләр. Ҡөҙрәт менән тауыш биргәнен белделәр. Уларҙың барлыҡ ҡылғанын һөйләр инде. Йософ әйтте: «Хәҙер инде инандығыҙмы? Саҡтың ни тигәнен тыңланығыҙмы? Йософто нишләттегеҙ, иҫләнегеҙме?» Сараһыҙҙан тегеләр дөрөҫләр инде. «Ул ваҡыт бит Йософто алдағанһығыҙ, ҡырҙа йөрөргә тип саҡырғанһығыҙ, үҙегеҙ үлтерергә уйлағанһығыҙ. Тик Йәһүҙә быға ҡаршы булған инде. Һөйгән улын Яҡуптан айырғанһығыҙ, айырылыу ғазабында яндырғанһығыҙ. Хәҙер килеп, минең алда маҡтанаһығыҙ. Беҙ аҫылдар, шәрифтәр, тиһегеҙ инде. Һеҙҙең берәр ҡулығыҙҙы киҫтерермен, барығыҙҙы муйынынан аҫтырырмын, тереләй тирегеҙҙе тунатырмын. Йософҡа күрһәткәндәрегеҙ өсөн инде, бойорҙо. Бәйләгеҙ күҙҙәрен, тине. Алтын ағас ботаҡтарынса аҫығыҙ, тине. Ҡәрҙәштәре ҡысҡырып иларҙар инде. Йософҡа инәлеп ялбарырҙар инде. Әйтерҙәр:
Һин беҙҙе, олуғ мәлик, азат ит. Атабыҙ Исраил хаҡына хөрмәт ит. Зинһар, бер меҫкен Яҡупҡа күрһәт шәфҡәт. Үҙебеҙҙең ғәйепте таныныҡ инде. Ул меҫкен беребеҙҙе юғалтты инде. Ҡайғы ике күҙен һуҡырайтты инде. Уны ишетеп, Йософ үҙе лә ғазапланды инде. Барыһының ҡулдарын систерер инде. Был хәлдәрҙән Йософтоң сабыры шашты, түҙмәне, йөҙөнән пәрҙәһен асты. Тегеләрҙең барыһының күҙен систе. Йософты күреп, ниҙер һиҙенделәр инде. Йософҡа һин бигерәк тә оҡшағанһың. Йософ булһаң, ниңә беҙҙе ят күрәһең? Әллә ысынлап та Йософмы икәнһең? Валлаһи, Йософһың бит, тиерҙәр инде. Йософ әйтер: булһын барығыҙға асыҡ. Мин һеҙҙең ҡарындашығыҙ Йософ Ситдиҡ. Бирҙе миңә батшалыҡты изге Халиҡ. Мин Йософ, һеҙ туғандарым, тиер инде. Быны ишетеп, барыһы һығылып төштө. Үкенеүҙән барыһының аҡылы шашты. Мысыр халҡына шунда уҡ барып етте. Ошоға улар ғәжәпкә ҡалыр инде. Йософ әйтер: ҡалҡытығыҙ башығыҙҙы. Бағышланым бөтә боҙоҡ эшегеҙҙе. Һис ҡайғырмағыҙ, ғәфү итәмен һеҙҙе. Кисерҙем ғәйебегеҙҙе, тиер инде. Ағалары баштарын күтәрҙеләр. Һәр береһе Йософҡа ҡул бирҙеләр. Бөтәһе лә хәсрәтләнеп, йәш ҡойҙолар. Быны күреп, фәрештәләр илар инде. Йософ әйтер: инде шулай тәртип ҡылам. Күлдәгемде атабыҙға биреп ебәрәм. Ул меҫкенде шулай итеп һөйөндөрәм. Хатағыҙҙы ул ярлыҡаһын, тиер инде. Ни хәлдәр был? Үҙе бер һүҙен дә әйтмәҫ. Хатта бер-ике һүҙ ҙә яҙып тоттормаҫ. Бүтән бер нәмә лә ебәрергә уйламаҫ. Ошо күлдәкте алығыҙ, тиер инде. Ҡойола Йософ яланғас ҡалған ине. Хаҡ әмере менән Ябраил килгән ине. Ул күлдәкте ожмахтан килтергән ине. Килтереп Йософҡа кейҙергән ине. Аны кейҙе лә ҡотолдо мәхрүмлектән. Ул күлдәк бүләк булды инде Халиҡтан. Ярҙам булды Йософҡа, һаҡланы һыуыҡтан. Ошоға ишаралап ебәрер инде. Анаһы үлгәс, Йософ етем ҡалды. Яҡуп нәби бер ҡараусы һатып алды. Уны Йософона һөт инәһе ҡылды. Шул ҡатындың үҙ балаһын һатып имде. Шул тиклем ныҡ ҡайғырҙы ошо ҡатын. Көнө-төнө тыя алмайынса күҙенең йәшен. Илаһым, хәлемә инеп ярҙам итең. Һөйөклөмдән айырҙы бит Яҡуп нәби. Халиҡ әйтер: бер хөкөмөмдө бирермен. Уны ла һөйөклөһөнән айырырмын. Айырып улынан бәғерен яндырырмын. 70 йыл илатырмын тамам инде. Әүәл һине улың менән ҡауыштырам. Унан һуң Йософ менән осраштырам. Ҡөҙрәтлемен, һүҙемде тормошҡа ашырам. Минең вәғәҙәм үтәлмәйсә ҡалмаҫ инде. Йософ бер ҡол һатып алды, Бәшир атлы. Был һүҙҙәрем тыңлау өсөн бик тә татлы. Ҡоло иһә миһырбанлы, шәфәғәтле, һәр бер эште теләк менән үтәр инде. Үҙ күлдәген Йософ шул Бәширгә һондо. Йәнә бетеү яҙып ҡулына тотторҙо. Бәшир күлдәкте алып сәфәргә йыйынды. Йософтан Яҡупҡа барыр кәрәк инде. Таң еле Халиҡҡа ҡайғы-зар еткерҙе. Ҡөҙрәте менән уға хаҡ рөхсәт бирҙе. Бәширҙән 12 көн алдараҡ килде. Йософ еҫен Яҡупҡа еткерер инде. Быны тойоп, Яҡуп нәби шөкөр ҡылды. Хәсрәттәрҙән арынды, бик шат булды.
Әйтер, минең Йосыфымдың еҫе килде, таң елдәре килтерҙе, тип әйтер инде. Әкрен генә иҫ, таң еле, ни иҫәһең, Йософомдоң еҫен миңә килтерәһең, йәрәхәтте уңалтырға ярҙам итәһең. Һин туҡтама, иҫ, мине шатландыр инде. Ҡыуандырҙы ҡарт кешене, эй таң еле, Йософ еҫе туҡтамаһын, һин иҫ әле, уны тойҙом, күңелем рәхәтләнә әле. Төп сәбәпсеһе Йософом, тип әйтер инде. Яҡуптың кешеләре тыңланылар, ҙур ғәйбәт итеп һөйләнеләр. Ҡайҙа, ҡайҙа Йософоң, тип һоранылар. Күптәнге һаташыуы, тиерҙәр инде. Унан аҙаҡ 15 көндән Бәшир килде. Бер ҡатынҡай ҡойола кер йыуа ине. Эргәһенә ҡабаланып Бәшир килде. Яҡуп өйө ҡайҙа икән, тиер инде. Ҡатын әйтер, ниңә Яҡупты һорайһың? Ниңә улай ашығаһың? Кем булаһың? Әллә Йософ өсөнмө ҡабаланаһың? Яҡшы хәбәр килтергәнһең, күрәм инде. Яҡуп нәби мине һатып алған ине, Йософона дая итеп ҡуйған ине. Бәшир атлы кескәй улымды һатҡан ине. 70 йыл ҡайғы-хәсрәт кисерәм инде. Халиҡ үҙе миңә вәғәҙә ҡылған ине. Башлап һине һөйөндөрәм, тигән ине. Йософтоң яҡшы хәбәре килде инде. Ҡайҙа минең Бәширем? Тип илар инде. Бәшир әйтер, эй ана, һин һис илама, хәсрәт утында йөрәгеңде яндырма, хаҡ вәғәҙәһе үтәлмәй тип ҡайғырма, хәҡиҡәт, улың Бәшир, мин булам инде. Меҫкен Бәширҙең михнәт-хәсрәттә башы, үҙенән-үҙе ағылалыр күҙенән йәше, хәсрәтенән туҡтамаҫ күҙенән йәше. Бөртөк-бөртөк күҙенән йәш ағыр инде. Быны ишетеп, бисара шашып ҡалды. Меҫкен ҡатын иҫен юйып ергә ауҙы. Аңы ҡайтҡас, улына ҡулын һуҙҙы. Берәйһе күрһә, ғәжәпкә ҡалыр инде. Икәүләп Яҡуптың өйөнә керҙеләр. Һөйөнөстән ҡатын ни эшләргә белмәй. Сәләм әйткәс тә, Бәшир күлдәкте биргәй. Йөҙөн һөрттө. 2 күҙе күрер инде. Күҙен асты ла Исраил, күрҙе уны. Һин кем һуң? Ниндәй кешеһең? Тип һораны. Бәшир әйтте, әүәл мине һатҡан инең, айырып ғәзиз анамдан, тиер инде. Аҙаҡ Яҡуп уҡыны ебәргән хатын. Ҡайҙа икәнлеген белде ул Йософтоң. Йософтоң Мысыр батшаһы булғанлығын, шөкөр итеп, хаҡҡа сәждә ҡылыр инде.